السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه، ولا إله غيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، watukufu, ho mndru rewa salamu, ho mndru ra salamu yo sunna, mndru hundra adjiri mndru yera salamu. Sha ho mndru djibu ye salamu yo farudhi. Ho mndru djibu ye salamu yo farudhi. Eka mndru kadja djibu ye salamu, mndru hundra madhambi. Eka kudjara ya mndru salamu, kuna hundra madhambi. Sha eka hurewa salamu, kudja répondre, kudja djibu, ngodjo hundra madhambi. Hauka iyo amri, Mnyezi Mungu yahamba oharimwa Qur'ani, hamba ukana, وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Eka mndru ara salamu, lazima mndru aredjeze salamu. Hayizo yapvo wananyasi, tsidjibu ze salamu zahanyu, tsimreane salamu mimi. Sha ngammono wasa tsena harimwa ze commentaire, waridi tsena wari salamu pvao, pvangu nganimdjibuni, nambe, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayizo wananyasi watukufu, usiku wa leo ngamfikira ma ye volume ngedjao. Ngamdjo nisamihi mana rikupe video ya mwando, ridi randisa indrwadji, hauka ngapvo yakarambia pvala, ukana e volume ketsu henda ndro, au katsu ishiya ndro. Apvasa inu ridi randisa, ngamfikira pvasa bese volume ngedjao ndro, ngamdjo unambia yapvo harimwa commentaire, eka e volume ngedjao ndro, au e volume kayitsudja ndro, ngamdjo unambia yapvo, eka e volume ngedjao ndro, eka ngamwishiyao, eshele mndru atsudjo djibabusa, na pvala uka mtsuishiya, au mndru ngutso babuha, na pvala ndro kwatsuishiya, au mndru ado djitabisha uka pvala, ye, pvala mndru ngurongoa ndro waishiya, na pvala ndro kwatsuishiya, hayizo. Ngaritsaho samaha, eka e volume kayidjaka hudja, apvasa inu ngayendao ndro ndro ndro. Usiku wa leo, inu mada muhimu, كيف يموت الخلق, namnadje, e namna e dunia idjoka uhisa, e mada leo inu très important, hayina mwanadamu yayidjuwe. Ngapvo pvahanu pvwasikitishao, ngapvo pvahanu pvwalizao, ngapvo pvahanu pvwatsesao. Shile mndru atsudjo shanga. Kena tsokiri ritsolila hata yise. Kena ukiri. Wala kena ukiri ritsotse hata yise. Kena ukiri. Kena ukiri ritsodjikonsantra hata zise. Kena ukiri. Lazima zontsi piya zimelanjewa. Ngapvo pvahanu ridjo ulila. Ngapvo pvahanu ridjo usikitiha. Ngapvo pvahanu ridjo utseha. Ngapvo pvahanu ridjo uka concentré. Ngapvo pvahanu pvoko karina uka concentré. Iyo nde namna ya hweleza wanadamu. Iyo nde méthode ya ushinda weleze. Eza ulila rilile. Eza utseha ritsehe. Kena ukiri mndru ambe, haya pvo katsuandza ritsehe. Kena ukiri. Hauka si wanadamu. Eza utsesa, ngaridjo utseha. Eka pvwadja ndrongo ya utseha, ngaridjo utseha. Pvwadja ndrongo ya usikitifu, ngaridjo usikitiha. Pvwadja ndrongo ya ulila, ngaridjo ulila. Iyo nde namna ya darasa. Hayizo usiku wa leo ngasina mada ndziro, ikao ngena ndrongo zindji, ngapvo za usikitisha, ngapvo za ulila, ngapvo za utseha, piya ngizo hari. E mada leo ngelezao e namna e dunia idjoka uhisa. Nde namna e dunia rienshiyo idjoka uhisa swafi. Ze mbingu ngazidjoka uhisadje? E namna ze mbingu zidjoka upasuha, e zipvandre za ntsi. E namna wanadamu wadjoka hufa, e namna e madjini yadjoka hufa, e namna e zinyama zidjoka hufa, e pvanu ze mfi zidjoka uka duniani wakati wadjoka ufadje, ze mbuzi, ze mbe. Ne namna wola mna haramu wa shetwani, Iblisa, e ngudjoka ufadje. Wallahi ngamiswiri uka wendji. Wendji harimwasi, usiku wa leo ngedjoka hama pvala leo première fois waishiyao. Ngamiswiri, ngapvo ndrongo zindji pvoko, anu ngwadjo uzishila uka wazishiya. Sha ngapvo ndrongo pvanu, haswa nda zindza shetwani. Woyi mna haramu wa shetwani, Iblisa. E ngudjoka ufadje. Hauka si karidjo ishiya ze habari hama ndiyo, uka shetwani ngudjoka ufadje. Si ndo ishiya uka shetwani, haombo Mungu, yendjeziziwe maha. Shetwani, si ndo ishiya uka Iblisa, hambiya Mnyezi Mungu kana, قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. Hambiya Mnyezi Mungu ka, nihentsi, ntsife raha, hata usiku wadjoka ubaithiwa. Ani, shetwani hakandza hata wa yatsife, yatsidjona le baya lahe roho namna idjoka ulawa. Shetwani hatsaha ukaya tsife, sha yabaki hata ntsu ya kiyama, yabaithiwe ntsu ya kiyama. Ila tsidjona ze tabu zahe roho namna ilawao. Mnyezi Mungu hamwambia uka, قال إنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. Mnyezi Mungu hamba no, tsi djao. Tsi ndo ka hari ubaki hata ntsu ya kiyama utsife la. إنك من المنظرين. Ngodjo bakisha, harumwa wandru wadjoka ubaki hata إلى يوم الوقت المعلوم. Hata wakati wa hantsi wandru wadjoka hufa, ila ye bwa, wandru wadjoka hufa, hufa. Shetwani hakubaliwa, sha yafe, yaoneze tabu za roho, enamna idjoka ulawa, ngudjoka hufa, pvwadzima nele djudju lidjoka uvuzula, wandru wafe, sha enamna yadjoka urengwa ye roho, shetwani. Ngebidi riwoneze ndrongo izo. Ngebidi ridjuwe, e shetwani waye ngudjoka ufadje. Mna haramu ya shetwani, Iblis, yapotezo wanadamu. Shetwani, yadja na ze makri duniani, yangamizo wanadamu, ze siècle na ze siècle. Shetwani atsungo tandru fikirani. Ye shetwani ngudjoka ufadje. E roho ya shetwani ngedjoka urengwadje. E ngedjoka urengwa wakati hindri. Ndeka le djudju lisa livuzilwa. Au raha ledjavuzilwa. Au ndeka ndru wasa wafu. Au raha kandru kwadjafa. E shetwani Iblisa ngudjoka utrenda arengwa ye roho yahe. Nge malaika warengwa ze roho. Au e malaika ndo wadjoka utrende warengwa ze roho, nge shetwani Iblisa yarengwe roho. Ipvanu wola daika wambwa Djibril, e ngudjoka urengwe roho dje? Israfil, wola uvuziyo le djudju pvahe, e ngudjoka urengwe roho dje? Na wola nde uvuziyo le djudju wandru wafe. Ngasina woyi Mikail, nde wendeswe mvua, eka harengwe roho basi, kapvana unya mvua. Pvoko Mnyezi Mungu amnike hazi. Mnyezi Mungu amnika hazi ya donyese mvua, ha amri ya Mnyezi Mungu. Apvasa Mikail ngu ndarengwe roho. Yapvo emvua ngedjoka wambilwa dje? Yapvo emvua ngedjoka hunya djau? E Mnyezi Mungu ngudjoka udzubisa mvua, pvatsina malaika yako waruma wadonyese mvua. Ngapvo malaika spécial, wako dodise mayingu. Wanu malaika spécial, wako udisa ye mayingu, wado yasindiha, hata mahala ye mvua Mungu yandzo yinye, Mnyezi Mungu ambiye malaika uka, namuhimise mayingu yapvo, ile mvua yinye. Pvaho wa Komori, wende watungu ndrabo. Pvanu ndakara tandjari mwetemu, pvanu ngamwandzo nimwelezeni ye, ya nyi, ide inu amwa de titre. Pvanu nganimwelezoni ye mada ridjoka uhadisi leo, utsudjo pveza amba, bo fupveza haraka, pvanu ndandjari mwete nganimwelezoni uka izo ridjoka uhadisi leo. Ye malaika ngwadjoka utrende wafe, ye shetwani ndedjoka utrende yafe, ye roho zahao ngazidjoka urengwadje, ye pvanu dja, nimwandzo nimwelezeni ze kabala. Hayizo, ye malaika, ye daika Mikail, ukonyese mvua, he amri ya Mungu, ngudjoka ufadje, ye mvua ngedjoka ukadje. Nde mana pvoko, wa malaika spécial, wododisa ye mayingu wapvehe, emvua idjwa hunya. Sho wa Komori, wende watungu ndrabo. Tsi ndo wa Komori pia. Baadhwi ya wa Komori, watungu ndrabo. Watungu ushi, wa uhantsi, wanadamu wa utramu zitswani. Wasubuti wamba uka, hari pvale miguguma, ila, nde miguguma edungo diha, brr, gu, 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 ho mbinguni, ke mvua ngenyao, e miguguma, wasubuti watungu ndrabo, uka hari pvale miguguma ila, hari wola mndru wambwa Mmadi Muudi. Hari mndru wambwa Mmadi Muudi. Yaani wo ngwarenga uka Mmadi Muudi, hari uwo hafungwa zikabaya, harubua. Baanda hafungwa zikabaya, hari hafungwa hamba, harubue hamba. Halafu, hari hafungwa mna fiseli, mtiti. Hari hafungwa mna fiseli, ntsudjuwa kanyi ndo shi hadisi iyo, ndo shi kambe shi yani. Hadisi za ndrabo, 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 ndrabo. Yani ntsudjuwa kanyi mwishi mdungao, pvanu mtsizishiya mimi, hau pvanu mdozisha pvanyu, ntsudjuwa ka pvanu mdo parosha za hadisi izo, mparozisha za hadisi izo, kamdja parosha za hadisi za ushi izo. Halafu hari, ye mndru wola hafungwa mna mbondzi, mtiti, mna mbondzi, hari hafungwa mna mbondzi, mtiti. Halafu hari mna mbondzi mtiti wola, hari tsidji mna wuzi, tsidji, je sais pas comment on va dire, hari mna wuzi. Halafu hari pvala imiguguma, hari pvala ola Mmadi Muudi, hari mndru wambwa Mmadi Muudi, hari pvala ngudiso, tu, tu, tu. Halafu hari nde miguguma, tu, tu, tu. Halafu hari pvala ngudiso, tu, tu, tu. Ye Mmadi Muudi, no mbinguni ha Mungu, ngutsaho hindri, badi mkomori mhodari. Ye Mmadi Muudi, yani ntsudjuwa kamparosha ze habari izo, au kamdja paroshiya, ba mi tsudozisha ze hadisi izo, yani Mmadi Muudi, no mbinguni ha Mungu. Eye hindri Mmadi Muudi, neze mbingu za Mungu. Tsundza kundra ndrongo za ndrabo, ndrongo za ushi, ndrabo, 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 ndrabo. Hayizo, ila ndrongo za ndrabo. Ono ndrongo za ushi. Hayizo, emiguguma ila, idihao. Emiguguma, gwa, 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 ifidjo. Wala nde malaika wasindihao emayingu, neige. C'est les gens, c'est les anges qui poussent le nuage. Tsi mndru amba nuage, tsi mndru amba neige, tsi mndru amba nuage. Nde mayingu. Ntsudjuwa ngamdjo amba dje, emayingu, emayingu, tsi mndru amba nuage, tsi mndru amba nuage. Allahu alam, ntsudjuwa. Nyi nde mdjuo Shifarantsa, nuage. Omuhimu mratsitiye nuage, omuhimu ndiyo yani, ye mayingu. Ulasa bada, hayizo, ye mayingu, E malaika wadisao les anges qui poussent les, tsidji les nuages, tsidji les mayingu, les mawingu, mawingu. C'est les anges qui poussent les mayingu. Wale mayingu yala, wale wazabara. Ayizo, wala wako pousser, basi go, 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 ila demana ze mbingu zidungo di tu, tu, tu. C'est ça, les anges qui poussent les mayingu. Les poussent les mayingu, poussent les mayingu. Halafu wa Komori, tsayani wamba nuage, tsidjamba nuage, wala amba neige, wala amba nuage, ntsudjuwa Allahu alam, ntsudjuwa daiber djorenga nuage, au nuage, muhimu mayingu, mayingu, mayingu. Halafu, wa Komori wadjo wakaza ze ndrabo zahawo zila, watriya pvala. Iyo ngiyo hama, yaani, daila tsena wa Komori, wakotso subuti watungu ndrabo wakaza, yaani, wenda hata wakaza mtrume ndrabo, wasubuti wambe uka, hari mtrume, swalla sallam, hari mtrume, pvo yaka hufa, hari hamba ukana, landa, ha. Yawe ulo landa halali, e utsula landa haramu. Badi si wasubuti si wa Komori. Humtso subuti yakaze mtrume wa kamili ndrabo. Humtso subuti yakaze mtrume wa kamili ndrabo. Mndru arende mtrume nkazu. Mtrume katsupara shahada. Mtrume katsuvumbwa za Mungu. Mtrume katsuvumbwa za akhira. Sha mtrume nge harimwa landa. Non, c'est pas possible. C'est pas possible. Badi Mkomori msubuti. Badi Mkomori msubuti. Eka Mkomori hakaza mwanadamu ndrabo, mratsi shangaye. Eka Mkomori haukaza ndrabo bo mwanamshe hangu, hau bo mdzadze hangu, hau bo shababi. Eka upare sabani haho haukaza ndrabo, utsione bizarre. Si wandru pvoko risubuti, wa Komori wasubuti wakaza Mungu ndrabo, wakaza mtrume ndrabo, iyo ndziro. Wasubuti wakaza Mungu ndrabo na mtrume ndrabo. Yaani ndzibo, yo hatwari swafi, wamdru subuti akaze mtrume ndrabo, kari mtrume kadja para shahada. Hari mtrume katsuvumbwa Mungu, mtrume apvo yafawo katsupara shahada, katsuvumbwa Mungu, katsuvumbwa dini, sha hari mtrume, swalla sallam, hari ngudo vumbwa landa. Hari landa, ha, halafu hafu. Hayi, kutsona kapvo mkaza ndrabo. Yapvo ngodjo kamba mtrume kadja pvenu wa dini. Na mtrume hamba ukana, الحلال بين والحرام بين. Eza halali zipvenuha, eza haramu zipvenuha. Hayi, ye dini sa itimu. Mwenyezi Mungu hadzubisa aya hambiya mtrume uka, اليوم أكملت لكم دينكم. Ye dini isa ikamiliha. Hayizo humdru subuti yakaze mtrume ndrabo, kari mtrume hamba landa, ha. Kurani tsu tsikaze mtrume ndrabo. Kurani tsu subuti yakaze mtrume na izo ya hadisi hama ndizo za ushi za madjuniya. Izo ngizo zindji, tsi ndo bahi, sha ngizo zindji za madjuniya. Zindji, zindji, zindji za madjuniya, zatsotungwa, zatrilwa bahi. Apvo ndizo wandru waengelele, wale le porojo ilo hitswani za ndrutso na batani. Hayizo, ngaridjo ndjiya harimwa ye mada yahatru apvasa. Ngaridjo ndjiya harimwa ye thème yahatru apvasa. Ngaridjo ndjiya releze. Haukana ze porojo izo zika zindji, ngarandzo releze. E shetwani ngudjo kofadje, e malaika ngwadjo kofadje, ili wandru welewe. Karitswandza rirenge zila kitabu koko ritsota hwitswani. Zila kitabu koko zahe Lailatul Qadri, eka idja, wandru kwatsuhima waswali, watsahe Lailatul Qadri, mndru katsufanya ibada, Lailatul Qadri ye masihu matukufu, kwatsufanya ibada. Sha, hari ngondo wahe harimwa sakafu, tsunyo dodoni hadisi iyo, tuko za kitabu koko wandru warenga watia mwitswani, nde mana ko ze épisode zinu, ngarandzo ripvenuwe. Rinanuliyo wandru, wandru wadjuwe, ye malaika wandawa, ye ngwadjo kofadje, ye shetwani wendo, ye ngudjo kandzo ripvenuliyo wandru, mndru atsorenga kitabu koko atso itswani. Uka hari Lailatul Qadri, hari iyo janaza. Sasa basi, ye janaza na Lailatul Qadri, wanda, wanda. Janaza, hari janaza. Tso subuti hari mndru aono Lailatul Qadri, halafu aono janaza ipviri. Uu, tsi wono. Wandru ngo msirini ngwaswali, wandru wadjuwa ngwasomo Qur'an, owasa kwatsuswali, wahundra Lailatul Qadri, sha wa harimwa nyipando, epvala ngwafanyao, wa harimwa sakafu béton, ils ont recherché Lailatul Qadri, c'est quoi ça? Ani ngondo watsahe Lailatul Qadri, ngondo watsahe Lailatul Qadri, harimwa sakafu. Halafu walala, kwatsufanya ibada, na iyo tsi janaza, izo ndrabo. Lailatul Qadri iyo tsi janaza, wo ushi. Lailatul Qadri iyo tsi nyoha, izo ndrabo, iyo tsi nyoha Lailatul Qadri. Yo masihu matukufu fanya ibada, yo masihu, haina yafanya ibada, yo masihu, haundru utukufu. Ngono, hayizo ngotsona mndru hari mwenje, hara ono mwenje, ha mndru dji concentré mwenje, hayi wono, hara wono Lailatul Qadri. Halafu ndrabo ratsodo ambiwa maushi, hari tsi dji mndru atashe itswa harimwa dirisha. Tani, tu vois ça? Ngala zo ndrabo. Hari mndru atashe itswa harimwa dirisha. Halafu hara wono Lailatul Qadri ipviri ngendao. Halafu hara kandza ambe, mapesa mendji. Hara kandza ambe, beaucoup d'argent. Halafu hara diwaza hamba, hitswa ihu. Hitswa, hara diwaza hamba, hitswa ihu. Halafu hari she hitswa shahe, shihuwa hata, shibaya le dirisha kadjadjuwa yaroha. Hari pvala pvia ona Lailatul Qadri hamba, hitswa ihu. Halafu hari she hitswa shitsohuwa. Dururu, kadjadjuwa katsa, batani. Ani umma Mungu tsona madjuniya. Yo ndo waengelele walelele kitabu koko ilo le ushi ilo. Non, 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 non. Lazima ndo elewe. Nde mana pvoko ze épisode, lazima zendelee ndo. ndrondro. Mbona, ngapvo kumtru tsodambiwa ushari mndru ya ono Lailatul Qadri pviri tsidjaramba. Pvili pvili, aroha ke hudja. Pvili pvili hata, ari pvili pvili dja. Pvili pvili hata, ari pvili pvili dja. Pvili pvili. Ari rubandrane nezina. Haya, wasahara wono djanaza ipviri, bese, yo nde djanaza koko haho. Yaani, ka wono djanaza koko haho, yo s'en fout, yaani, c'est pas un autre problème. Yaani, sa utsambe kari wono Lailatul Qadr, yo Lailatul Qadr. Hayizo mndru ngutsonda wolala, hara wono djanaza, yo nde djanaza koko haho, je pense, hein. Au wono djanaza mba yaho, au ka Lailatul Qadr yo tsi djanaza, c'est pas djanaza, Lailatul Qadr. Si tu as vu djanaza, peut-être c'est djanaza de grand-mère, ou de derrière-mère, je pense, hein, de derrière. Sha uzi yo tsi Lailatul Qadr, sha djana, hayizo, ngapvo mndru yaka Moroni, Moroni, halafu pvo asubuhi hadjuwa kendo mshanani, hawono mwenje, hydrocarbure, uniha, mndru mkoko, yeka tsudjuwa, kadjaka udjuwa kaula mwenje, hawono mwenje wa hydrocarbure pvo uniha hula, basi hashemeza, Lailatul Qadr, Lailatul Qadr, tsaila. Wada, wada, wani wadjuha, yurende bo koko, yurende, Lailatul Qadr, yurende, tsailenge unihao, Lailatul Qadr. Wandru wadjuha, wadja pasa, ula ndo mwenje wa hydrocarbure. Tsunadisi, ula ndo mwenje wa hydrocarbure. Uniha, halafu ngwabwari Lailatul Qadr. Subhanallah. Hayizo Mwenyezi Mungu na rauni, Mwenyezi Mungu na rihifadhi, ba ye dini inu ngandzao risome, ridjuwe, e namna hayo. Na rindjiyo harimwa e thème yahatru ya ho usiku wa leo, nde namna e dunia idjoka uhisa, nde namna e malaika wadjoka hufa, nde namna Iblisa shetwani yadjoka hufa, risa rimwelezani e namna Dajjal yadjoka hufa, tsimwelezani. Mndru atsudjo nuzisa apvo, shele ba ngapvo tsola wahiyadiwaza uzisa uka, e Dajjal, tsimwelezani uka Dajjal ngudjoka hulwaya ne Mtrume Isa, Mtrume Isa ngudjoka utowa upepvo, ngudjoka utowa mfiya, ngazidjo utsentsemwa Dajjal, tsimwelezani. Hayizo, Dajjal ngudjoka hufa, tsimwelezani, Dajjal ngudjo hufa, Mtrume Isa ngudjo hufa, o Waislamu ngwadjo humdziha, o Waislamu wadzihe Mtrume Isa alayhi salam. Apvasa inu ngaridjo ndjia oharimwa e namna e dunia idjoka utimu, e namna le djudju lidjoka uvuzilwa, ne namna mna haramu wa shetwani Iblisa yadjoka hufa, ne ze groupe za shetwani namna zidjoka hangamia, ne namna e dunia inu idjoka utimu, ne namna ze habari zidjoka henda, ne namna e malaika Djibril yadjoka hufa, ne namna Mikail wola unyeswe mvua udjoka hufa, ne namna Israfil wola yarenda dje, Israfil ndola urengoze roho, e namna Israfil ndola uvuzo le djudju, djoka uvuza le djudju, e namna yadjoka hufa, yo pia ngaridjo ziona ha dakika ntsashi, ngasi pvanu ngamwangaliyo ze minute, ngamina saya ho usoni mwangu, hauka mi kadoka za saya, halafu si urongowa indji, wakati usufanya 1h40 minutes, parce que j'ai pas vu le montre, yaani. Wakati usu dépenser dakika zindji, renge l'heure na dakika 80, wakati l'heure mbili, ukandja kaudwanga le montre, mi ufikiri pvala nge mbapvi titi na pvala ngiyo yindji, hayizo tsihantsi montre ho usoni mwangu, ili ndo angalia ze dakika, eshe l'heure tsidjo pveza rudo enda l'heure za zindji, tsidjo enda wakati mwindji, ili rudo pvunguza mbapvi. Hayizo ngarindjio harimwa e thème yahatru bo watukufu, e nariswaliye Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nariswaliye Mtrume ndjo undjia oharimwa e débat. Za bari ndi, namwambia riswaliye Mtrume. Tsamba nariswaliye Mtrume nge ndjio harimwa e débat. Ngarindjiao oharimwa e thème apvasa inu. Sha tsamba nariswaliye Mtrume. Za bari namba riswaliye Mtrume. Mtrume urandza, harandza, haribushiriya ndrongo ndjema zindji. Narimswaliye Mtrume rambe, اللهم صل وسلم عليه. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Narimswaliye Mtrume nkado ya sa tsena. Baanda pvo tsena, ridjo undjia oharimwa e thème yahatru usiku wa leo. Nimbushiriyeni uzade wa hadisi tsainu, ipvo kuwo uzade mtukufu ranikiwao ni Mtrume, Mtrume yanikiwa ni Mwenyezi Mungu yarambiye, sontsi pia. Na nimbushiriyeni o uzade uwo, ngerindjio harimwa e thème namna e malaika wadjoka hufa, ne namna shetwani yadjoka hufa, ne namna e dunia idjoka hangamiziwa, namna idjoka uriki. Ani mnikeni mna uzade tsu, enda upvi, mna uzade uwo, mwandzo nimbushiriyeni nyontsi pia, hauka wo uzade wa kiislamu, wahatru sontsi pia, za bari ndandzo nimbushiriyeni, mwandzo nimwambiyeni. O entsu ya kiyama, يأتي إنسان, ngapvwadjo udja mndru entsu ya kiyama. E mndru wola, ngudjo pvimiwa ze ndjema ne ze mbi. Ze ndjema zipvimwa, la balance. Ze ndjema zipvimwa, ze mbi zipvimwa, les mauvais et les bonnes actions. Halafu zidje sawa, ani c'est même chose. Ze mbi ne ze ndjema zidja sawa. Basi eka mndru wola, mwanadamu wola, mwanamshe wola, au mwanamme wola, hapvimiwa ze ndjema ne ze mbi, zidja sawa. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo mwambiya ukana, zunguliya pvo bangweni kiyama, utsahe mndru yaunike thawabu ndzima basi. Uzunguliya pvo bangweni kiyama, utsahe mndru yaunike thawabu ndzima basi, ani bonne action. Une, ndzima basi. Udje ukaze oharimwa ze ndjema, ze ndjema ngazidjo uzidi, zishinde ze mbi undjembe pvoni. E mndru wola ngudjo uzunguliya, ze ndjema ngizo zindji, ngena ndjema zindji, ngena swala, ngena tumu, ngena ndjema zindji, haridi ngena madhambi, zingizo sawa, zingizo sawa harimwa e balance. Bahi ngudjo uzunguliya pvo bangweni kiyama. Yende yambiye mdzadze wahe, bo ma, nisaidiye. Yende yaone mbaba wahe, bo pa, nisaidiye. Yende yaone mwana mdzadze, bo mwana ha, bo mdjo. Mwenyezi Mungu hamba, يوم يفر المرء من أخيه. Ndo siku mndru yadjoka utrawe e mwana wahe, وأمه وأبيه. Mndru yatrawe mdzadze, mndru yatrawe mbaba, mndru yatrawe. Halafu mndru yende yamile mdzadze wahe. Mdzadze mndru katsina haja na mndru, ambe ene mndru neza hahe, nafsi nafsi. Mndru yende yamile mwana wahe, e mwana ambe nafsi nafsi. Mndru yamile mbaba wahe, nafsi nafsi. Mndru yamile mdrumshe, nafsi nafsi. Mndru yamile mdrume, nafsi nafsi. Halafu mndru wola hasa hatsindzi ha twama. Hazungula banguni kema kadjahundra, harudi hadja himi. Ngutsodjo ishiya mndru à côté yahe. Allahu akbar. Ya salam. Na mswali mtrume, mswali mtrume, shiya, shiya. Ye mndru wola ngudjo ishiya mndru à côté. Hamreme mnapi. Hamroneza, hamrongoza. Mon frère, au ma sœur, yaani, hamrongoza bavuni, ma sœur, au mon frère. Halafu mndru akauhe. Mndru katsudjuwa ula ndopvi. Toi, tu ne sais pas c'est qui. Kutsudjuwa ula ndopvi. Subhanallah. Halafu mlauli, salamu alaikum, nga mnono, nga mnono. Wola ngudjo amba uka, mimi, tsiparo huona mahala, harimwa ndrongo za dini, sha mi tsihudji. Ntsouona uka uswali, au tsiwono uka ufunga tumu, au tsiwono uka weshila darasa, au tsiwono le dzina lahaho l'affiché mahala, exemple, harimwa commentaire, mndru andziha le dzina laho uka, mi mwananyanyu muparo fulani, mdjini fulani. Mndru ola hatsuona basi, ngudjo shele. Uka, tsiparo ona le dzina lahaho l'affiché mahala harimwa commentaire ya darasa, wandru wakovumbua Mungu, ntsoliona le dzina laho. Halafu tsiwono uka we mndru wa dini, uka udunga dini. Hau tsihuono mahala fulani harimwa muhadhara. Halafu ngudjo amba, ntsohuona basi. Halafu wewe hula ngudjo amba, sha mi ntsuhurambua, djamba, we kutsundjuwa. Sha mimi tsihuono, tsihudjuwa. We kutsundjuwa mimi. Sha le dzina laho, tsiliwono, tsilidjuwa. Hau tsihuono mahala fulani harimwa darasa, muhadhara, sha we kutsundjuwa. Halafu hula ngudjo amba, mimi ntsina ndjema zindji. Mimi ngamina mbi zindji swafi, ze ndjema kizo mbapvi titi. Ndola mndru, ngumwambiyo uka, mimi ze mbi, ngamina ndjema mbapvi titi basi, ndzima, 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 ndjema basi. Ze mbi zindji. Wola mndru ngudjo ambiya wola mndru uka, mimi ngamwendo mroni. Hayizo apvo nendao mroni, ngamdjo sikitiha, ndungane mi nawe, rende mroni. Na apvo wewe ze ndjema zaho ngizo zindji, ze mbi ngizo sawa na ze ndjema, halafu tsiparo uona harimwa ndrongo ndjema, tsiparo uona harimwa ndrongo za dini, hayizo tsidjipviwa pvo na uona harimwa ze ndrongo za dini zila, ngamdjo sikitiha, ya uka nidungane mi nawe rende mroni, renge ndjema nilo nayo yinu. Ula nde mumbiyo, ula hata kutsumdjuwa, subhanallah, ula hatsohwandza ha Mungu basi. Hadjipviwa nawe ha Mungu basi, hatsoona le dzina laho ladzoka muparo fulani, mi fulani, mdjini hatru fulani, wono harimwa dini, au ngo swala, au harimwa muhadhara, au harimwa ndrongo za dini, darasa. Hadjipviwa basi. Yambe uka, renge ndjema nilo nayo yinu. Renge ndjema yinu, utsanganye ne ze ndjema izo, ili ushinde ze mbi, wende wandje mbepvoni. Halafu mndru ngudjo kausha ambe, marahaba mendji, Mungu na ubariki, ya udjaze kheri, ngoniko ndjema muniko. Mdzadze wangu wa haraka kadjanika, mbaba wangu kadjanika, ze famille kadjanika, wende uniko, ambe naam, tsiunika, uka mi tsika uhwandza ha Mungu, ntsouona le dzina laho, tsidjipviwa nawe ha Mungu basi, tsika uhwandza ha Mungu basi, ridjulana ha Mungu, pvatsina mba ndrongo, renge ndjema yo tsanganye nda ndje mbepvoni. Pvahe Mnyezi Mungu. Ya salam. Pvahe Mnyezi Mungu, yaumbe dunia. Allah. Al-Jalilul Karimul Mutaal.